студиябызда қонақтарды сәлемләйбез. Республикабызда Арылдар ҡоро проекты дауам итә. 4 июньдә Ауырғазы районында Меркет ырыуы йыйыны планлаштырылған. Был иртәне беҙҙең менән Ауырғазы районынан Меркет ырыуы вәкилдәре ҡаршы ала. Шулай итеп, тарихсы һәм туған яҡты өйрәнеүсе Илнур Наҙиршин студиябызда ҡунаҡта. Шулай уҡ Башҡортостанның Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының фольклор бүлеге кесе ғилми хеҙмәткәре Рәфилә Рәфҡәт ҡыҙы Зиннурованы сәләмләйбеҙ. Һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә. Мораҙым ауылы ҡатын-ҡыҙҙар советы рәйесе Динә Мәнсур ҡыҙы Ишмөхәмәтова студиябыҙда ҡунаҡта. Һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә. Әйҙәгеҙ бөтә ауылын тамашасыларыбыҙҙың хәтеренә төшөрөп үтәйек. Меркет ырыуы республикабыҙҙың ҡайһы төбәктәрендә йәшәй һәм улар Ауырғазыла күптәрме? Меркет ырыуы вәкилдәре күпселеге Ауырғазы районында Мораҙым, Төрөмбәт, Түрһәгәҙе, Усман, Нәжметдин, Итекәй, Мостафа, Сөләймән, Сиддиҡ Молла, Минебай, Юлдаш, Үрге Бәгәнәш, Балаш, Түбәнге Бәгәнәш ауылдарында йәшәйҙәр. Шулай уҡ Меркет меңдәр Әлшәй районы Мырҙағыл һәм Әбделкәрим Маянған ауылдарында, Миәкә районы Айыт, Стәрлетамаҡ районы Яңа Абдрахман, Сумар ауылдарында йәшәйҙәр. Уларҙың тарихы билдәле һәм сағы урын алып тора. Улар тураһында бик күп тарихи сығанаҡтарҙа яҙылған. Меркеттәрҙең әлеге Башҡортостан биләмәләренә килеп сығыуы Сыңғыҙ хан дәүеренән үк билдәле. Уларҙың тарихы 800 йылдан артыҡ тәшкил итә. Шулай уҡ мына әйтергә кәрәк шунда уларҙың тарихы мең ырыуы башҡорттары менән тығыҙ бәйле. Рәфҡәт, өҫтә үтә алаһығыҙ. Менә кемдәр улар, ошо Меркет ырыуы вәкилдәре? Меркет ырыуы вәкилдәре быуаттар буйына төрлө сыуалыштар, һуғыштарда ҡатнашып, үҙҙәренең ерҙәренә кире ҡайтҡандар бит инде. Һәм улар үҙҙәренең ошо ауыр бәрелештәрҙе дә йөрөп ҡайтыуҙарына ҡарамаҫтар, улар үҙҙәренең ерҙәрен һаҡлап ҡала алған. Ошо ерҙәребеҙҙе һаҡлап ҡала алыуға уларҙың ҙур көс индергән шәхестәребеҙҙең береһе булып, 18-нсе быуаттағы шәхес ауылыбыҙға нигеҙ һалыусы, ошо Мораҙым ауылына нигеҙ һалыусы булып тора, Мораҙым Сәйетмәмбәтов. Шулай уҡ Мораҙым Сәйетмәмбәтовтың әлеге көндә уның исемен мәңгеләштереү маҡсатында бик күп эштәр эшләнде ауылда. Ауыл эргәһендә, ауылдан йыраҡ түгел генә уның зыяраты тәртипкә килтерелде, тимер рәшәткәләр менән уратыу эше алып барыла. Шулай уҡ беҙҙең Меркет ырыуы бик күп шәхестәргә бай. Ул иҫәпләп ҡараған 80-90 кеше, ҙур шәхестәргә, шундай кешеләргә бай кешеләр бар. Уларҙың араһында бигерәк беҙҙең Салауат Юлаев премия лауреаттары бар. Мин шуларҙың араһынан әйтеп китер инем, иң беренселәрҙән булып филология фәндәре доктор Фәнзә Наҙиршинаны Айтбай ҡыҙы. Шулай уҡ йәмәғәт эштәре буйынса Салауат Әмирхан улы Килдинды, ауылыбыҙҙың данлыҡлы механизаторҙары ла бар. Шулай уҡ Салауат Юлаев исеме йөрөткән Ильясов Мәғәфүр Исхаҡ улы. Шулай уҡ Үрге Бәгәнәш ауылына мына комбайнда эшләүсе Йәрмөхәмәтов Вәлиән Нуриман улын әйтеп китергә кәрәк. Шулай уҡ тағы ла милли көрәш буйынса һәм спорт мастеры булып Вәкил Ильясов. Һәм дә инде үҙемнең ауылдашым Ишемгулов Марат Баязит улы. Шул шәхестәребеҙ беҙҙең иң ҙур наградаларҙы Салауат Юлаев орденына наградланған кешеләр инде. Меркет ырыуы вәкилдәренең бүгенгеһе тураһында һөйләшәйек. Ниндәйерәк ғөрөф-ғәҙәттәр һаҡлайһығыҙ, ниндәйерәк йолалар үтәйһегеҙ? Динә Мәнсур ҡыҙы. Беҙҙең элек-электән инде һаҡланып ҡалған яҙғы баҫыу эштәре бөтөү менән һабан туйҙар үткәрелгәнде Өршәк буйында. Һабан туйҙарҙы инде бер аҙнала булһа, икенсе аҙнаһында инде мына нинди ауылда буласағын батыр ҡалған кешене күтәргәндәр ҙә нинди ауылда булған әйткән инде ҡысҡыртҡандар инде шан ул ауылға барып икенсе аҙнаһында унда булған. Һаҡланып ҡалған йолаларҙа инде беҙҙә ҡаҙымәләре үткәрелә бит инде шаның бәпес туйғас бәпескә исем ҡушыу уларҙы бит инде хәҙер беҙҙең ауылда матур мәсет бар, шул Килдин Салауат ағай
ярдамында асылды мәсет, шо мәсеттә инде алып барып, исем коштыралар. Шон инде той олалары биздә бик хакланып калган килен төшерү. Шунан кияү сәйин мына ните үткәрәләр инде. Тагы нимәләрдә әйтергә була. Шулай ук менә һуңгы вакытларда менә бер 5 ел элек безнең яктарда шәҗәрә байрамнары үткәрелә башланы. Уны менә безнең авылда Түрһәгәдә үткәрелде. Унда менә уйламаган yerдән Аллага шөкер теге халык үзенең үткәне менән кызыксына, үзләренең шәҗәрәләренең буындарын белешәләр, өйрәнәләр. Бигрәк тә менә безнең унда Ягафаровтар, Сатлыковтар, Сабанаевтар шу зур гына үзләренең шәҗәрәләрен күрһәттеләр инде. Onun тугандарын инде ерактагы тугандарды парлайдар, килеп сыгалар, бер-берен табышалар. Шул шәҗәрә байрамнары бик матур үтә инде. Әйткәндә, һеҙ менә шәҗәрә алып килгәнегеҙ, был кемдәрҙең шәҗәрә ағасын әле күрһәтергә теләйһегеҙ? Менә был минең үҙемдең шәҗәрәм. Галиев Муфтахиндарҙыҡы булып сыға инде. Беҙҙең бында 1756 йылдан башлана. Субхангол тигән олатайыбыҙҙан. Һәм менә бәләкәйерәк кенә форматта әлбиттә. Тамашасыларны күрһәтеп үтәйек әйҙәгеҙ. Менә бында бәләкәйерәк. Һеҙҙең тарафтан әҙерләнде, тимәк. Был минең үҙебеҙҙең тарафтан эшләнек, тарих телдем. Милли архивта казы итеп, шунда эшләтеп бирҙеләр инде. Һәм менә шундайыраҡ форматта, был бәләкәйерәк форматта килеп сыға инде. Шулай менә йоморо ҡояш формаһында эшләттек. Ни өсөн тигәндә беҙ был шәжәрәгә үҙебеҙҙең бөтә булған туғандарыбыҙҙы, ҡыҙҙарҙы ла язаттарында барыһында индерҙек. Һәм ошо шәжәрә буйынса күренеүенсә инде беҙ эшләгән саҡта үҙебеҙҙең туғандарҙы барланыҡ. Олар бигерәк тә беҙ килеп сыҡты, күмәк беҙ Иркутск өлкәһендә йәшәйҙәр. 3 туғандар хатта Италияла, Америкала, шулай уҡ менә Эстонияла ла барҙар. Аллаға шөкөр, менә шу беҙҙең үҙемдең шу шәжәрәнең нейенә ҡарата инде бөтәһе билдәле булған менә Радмир Муфтахин. Ул беҙҙең туған булып сыға инде, туған. Һәм 4 июньдә Наурызар айында Мәркәт ырыуы Ҡорыя, Илнур Хәйҙәр улы тулыраҡ һөйләгеҙ, ниндәйерәк форматта үтәсәк, кемдәрҙе саҡыра был сараға? 4 июньдә планлаштырылған Мәркәт ырыуы йыйыны бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетының ырыуҙар ҡоро проектына индерелде. Ул башҡорт тарихи йылына арналған. Шулай уҡ унда беҙ планлаштырҙыҡ инде балалар уйындары ойоштороу, аларҙы милли йолалар менән таныштырыу маҡсатында үткәрелә. Ошо айҡанлы бөтә Мәркәт ырыуы вәкилдәрен беҙ ошо байрамға көтөп ҡалабыҙ. Һеҙ тарихсы булараҡ әйтегеҙ әле, алдығыҙҙа китап ята бит Мәркәт ырыуының. Әлеге бөгөнгө көндә Мәркәт ырыуы өйрәнелгән ырыумы, әллә эҙләйһе факттар бармы әле, мәғлүмәттәр? Мәркәт ырыуының тарихы буйынса инде мин үҙем Башҡорт дәүләт университетында диплом яҡланым. Ауырғазы районы Мәркәтнең ауылдары тарихын яҙҙым инде. 2005 йылда тамамлағанда. Шунан һуң ул эште дауам иттек. Музейҙарҙа бик күп стендтар, альбомдар эшләнде бит инде. Эш дауам итә. Эҙләнеүҙәр дауам итә. Дина Мансуровна, һеҙ Морадам ауылы ҡатын-ҡыҙҙары советын етәкләйһегеҙ бит инде. Ниндәйерәк эштәр алып бара беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙар? Улар ни өҫтәгәндә һәр ваҡыт алда бит инде. Егеттәрҙе әүҙемләштереп торағыҙ. Һөйләгеҙ, нимәләр эшләйһегеҙ? Яҙ көнө бит инде мына ҡар әҙерәк эри башлау менән бит инде әҙерәк ҡараштырырға кәрәк. Шул ваҡытта инде беҙ инәйҙәр инде йыйылышып өмәгә сығабыҙ инде. Беҙҙең инде әсәй тип әйтмәйбеҙ бит инде, беҙҙең дин буйы һөйләнешендә инәй тип әйтәбеҙ инде. Шул апайҙар беҙҙең иң йәшенә инде 40 йәш тирәһе, иң олоһона 65-тән үткән инде. Иң олараҡ апайҙар сир арҡаһында инде туҡталып ҡалдыҡ инде. 2 йыл бит әле ул сир арҡаһында йөрөмәнек. Шуңа инде беҙ телефон аша һөйләшеп, хәбәрләшеп торҙоҡ инде. Өмәләр булһа, ярҙам итергә сыҡтыҡ. Шуны инде ауыл буйлап инде ҡарап йөрөйбөҙ, кемдәрҙең нисегерәк, ҡайһылайыраҡ икән. Сельсовет менән тығыҙ бәйләнештә эшләйбеҙ инде уларға. Инде ярҙам кәрәк булһа, әйтәләр, беҙ барабыҙ инде.
Нинди берей байрамы иштирага бул ярдәм итәбез. Үзебезнең ансамбль бар. Бергә ярлап райондарға, күрше авылдарға, Дәүләкән районына бардык. Былтыр булмады инде Һабантуйдар. Үткән елында була инде Һабантуйга барып, онда туй ялаһын күрһәтеп кайттык, көмәкләшеп барып инде иниләр менән. Һәм мөгаим һеҙҙең сығыштарығыҙ ла шулай 4 июньдә оласаҡ Мәркәт ырыуы йыйынында ла күреү мөмкинлеге бар инде. Алла биһә, әлбиттә, әлбиттә. Һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт килгәнегеҙгә һәм беҙҙе менә ошо ырыу вәкилдәре ырыуҙың үҙенсәлектәре менән таныштырғанығыҙ өсөн. Үзегә рәхмәт. Ҙур рәхмәт, уңышлы көн һеҙгә. Рәхмәт. Беҙҙә ҡунаҡта тарихсы һәм тыуған яҡты өйрәнеүсе Илнур Хәйҙәр улы Нәҙиршин, Мораҙым ауылының ҡатын-ҡыҙҙар советы рәйесе Динә Мансур ҡыҙы Ишмөхәмәтова һәм Рәфилә Рафҡәт ҡыҙы Зиннурова булды. Ул Башҡортостандың тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының фольклор бүлеге кесе ғилми хеҙмәткәре. Рәхмәт килгәнегеҙгә, бөтә алған ырыуҙаштарығыҙға беҙҙән ҡайнар сәлам. Рәхмәт. Һәм һау эшләгеҙ.